Y papiando di e siguiente temporada di Carnaval, contrario na e ultimo añanan, RBC a opta pa lansa e jingle di Aruba su Carnaval den un evento separa. Normalmente ta tira Nan ta hasi esaki riba djesun djesun, ta lansa e jingle hunto ku e apertura di karnaval, pero mirando tur e desaroyonan i impase ku ta reinando, ku RBC a disidí e ora a opta pa lansa e jingle den un forma neutral, mirando ku ta trata di e fiesta kultural di mas grandi di Aruba. Ken sea e organisador pa e próksimo temporada, esaki ta e jingle ofisial den siguiente temporada di karnaval. Y ya ta hopi aña cu RBC Royal Bank ta patrocinando e proyecto aki pa asina di e forma aki aporta na e engrandecimento sano di nos carnaval. Nos ta sumamente orguyoso un biaha mas di por presenta esaki na Aruba y demostra nos sosten na Carnaval di Aruba. Mi kier a sigui na bisa y duna un danki na tur cu ta bay ta esnan cu ta contribui pa composita y aregla Aruba su jingle 61. Siguramente un danki ta bai na señor Ruben Garcia cu mane tur aña ta keda encarga cu letranan. Un danki na e compositor señor Antonio Tony Mingo, na Carmichael Becker pa ta e director di e produccion aki, na Junior Skinny Mohamed y Etienne Dòkter Boa Yanga pa canta e jingle, na e areglistra The Failers, ingeniero Ivan Quandes y un danki na e studio di grabacion cu ta IQ Musical Lab. P'e ultimo diesinco añanan RBC a carga e gastonan pa cu e jingle carnavalesco. Pero p'e ultimo dieseis añanan nos colega Ruben Garcia a sa di hinca e fantasia den otro y manera e mes ta describié e no ta un tarea facil. Sabra mainta den careda di Djesunor m'a haya den mi cabes ora cu Roseanne a yamam, anto el a bisa mi, Ruben, Corda cu e jingle no ta bay wordo batisa dia djesun, nos ta opta pa laga e contraversia cu por existi un banda, anto nos ta lans'e su dia despues. N'e momento ey m'a sinti manera un friu den mi curpa cu tabata mencionando mi cu unda e jingle ta? Unda e palabranan ta? M'a sinta na mesa di comedor na mi cas y m'a corda solamente ariba bum, budum, bum, bum. Esey tabata e prome palabranan cu a yega den mi cabes. Djey nan padilanti m'a skibi e letra cu aki rato bosonan ta bay tende y m'a yama e prome hende cu a bini na mi cabes tabata Carlmichael Baker. Djadomingo m'a sinta cu Tony Mingo. Durante e ultimo añanan aki Tony Mingo mi persona ta traha e kantikanan di Boa. Ta mas spliké e idea ku mi a komprondé for dje papel ku e boom boom tabata e explosion ku tabata tin durante e lunanan largu di bai bin ku diskushon, pero ban kria e boom boom tambe den un ambiente festivo, musikal, alegre i mi tin ku gradisí henter e team di The Failures. I asina aki e temporada di karnaval a ranka sali. Di parti di RBC mi kier a duna un pabien grandi na tur e gruponan di karnaval pa ku Karnaval 60 ku tabata uno hopi bunita, uno hopi grandi, uno hopi luhoso. I nos ta orguyoso di boso aporte na Karnaval di Aruba i nos ta spera ku den Karnaval 61 boso lo por tei atrobe. Na mes momento, RBC kier a deseá tur grupo, bandanan, kantantenan i karnavalistanan hopi éksito ku e preparashon pa e temporada di Karnaval 61, ku sigur un biaha mas lo ta hopi bunita i hopi grandi. Sigui ku e pasenshi i perseveransia pa lusi i demostrá ku Aruba su karnaval ta uno inigualabel. Boom boom boom. Kadé kadé mi kabesa bo. Carnaval 61. Era hopi great, pabien, pabien.